Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Agtalek tayo, ti panangiturong ti Diyos kada tayo. Ada dagiti gundaway nga, ada dagiti kayat tayo nga aramidan iti biyag tayo. Ngam ti pagayatan ti Diyos, iso ti rumbang atong palin tayo. Agdaydayaw tayo kenkwana, italek tayo kenkwana ti amin tayo. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod, iti dati na santo na panagdaydayaw, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti napakumbabaan na kem kuna tayo, agkonpesarak iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, ta ikakaasi dakkuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma, ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Espiritu, anak
Kumararag tayo. Ipaay mo kadapo, taagragsak kami, gapo ti pan nakapabaro dagiti kararwami. Ket da kami amang ipaspasindayaw ti pan nakaibilang ming anak mo. Patalgedam kadi tinagloryaan to apanagungarmi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso ang makipagbiag ken makipagari ken ka. Ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na adaw ti aramid dagiti apostoles. Kinuna ti kangatwa na padi kadagiti apostoles. Nainget ti panagbilin mi kada kayo adi kay mangisuro itinagan daytoy a tao. Kitain nyo ti inaramid yu. Nagwarasen ti panursurot intero a Jerusalem. Ket kayat yu pa nga ipabasol kada kami ti papatay na. Simong bat ni Pedro ken dagiti dadduma nga apostoles. At addang agtungpal kami ti Diyos ngem iti tao. Ti Diyos dagiti amma tayo, pinagungar na ni Jesus, a pinapatayo, babaen ti panangilansayo iti krus. Intanok na iti makanawan na, kas pangulo ken mangisalakan, tapno ikan na dagiti Israelita ti gundaway nga agbabawi, kadagiti basbasol da, tapno mapakawanda. Da kami ti makapaneknek kadagitoy. Kastamet ti Espiritu Santo nga intid ti Diyos kadagiti agtulnog ken kuana. Pinastrek da dagiti apostoles, pinasaplit da ida sada imbilin manen adida agsasaoy tinagan ni Jesus. Pimmanaw nga ru dagiti apostoles iti saklang ti Sanhedrin. Kasta unay ti ragsak da taimbilang ida ti Diyos a may karingag sagaba iti panakaibabain gapu itinagan ni Jesus. Ti sao ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Idaydayaw kauwapo gaputain salakan na. Idaydayaw kawapo, gaputain salakan na. Idaydayaw kauwapo gaputain salakan na. Itdi may palubos adagiti kabusor ko pagang angawandak. Itilubong dagiti natay inaon nak. Naikuyuga kadagiti agpababa iti mangliwing-liwing nga abot. No pay kasta pinagbiag nak. Idaydayaw kawapo, gaputain salakan na. Ikan tayo ti pagdaydayaw iti Apo, dakay ang mapagtalkan at tattao na. Lagi penyo dagiti naramid tinasantuan ket agyaman kayo ken kuana. Apagdarikmat laeng ti pungtot na, ngem ti kinaimbag na aginggat at dabiyag. Mabalin nga iti rabii at agsangit, ngem iti bigat, ragsak ti sumukat. Idaydayaw kawapo, gaputain salakan na. Denggen na kuwapo ket kasyan nak. Wapo tulungan nak. Pinagbalin mo arag-o ti dungaw ko. Inikat mo ti panes ko. Ket kinawisan nak iti ragsak. Idaydayaw kawapo, gaputain salakan na. Ti may basa na daw iti libro ti Paltiing. Siak ni Juan. Imita ket nang ngegko iti timek dagiti rinibo ken riniwriw nga angheles. Pinawlaw da iti trono dagiti sibibiyag a parswa ken dagiti panglakayen. Ket ingkantada iti nagpigsa. Ti kordero a napapatay maikari nga umawat iti pannakabalin. Kinabaknang, kinasirib ken kinapigsa. Dayaw, dayag ken panakitan ukda. Ket nangegko iti panagkanta dagiti amin na parswa sa dilangit. Dagiti adda dito'y daga, dagiti adda iti uneg ti daga, dagiti adda iti baybay, ken amin na parswa ti entero alubong. Iti situtugaw iti trono ken iti kordero, maited kuma iti tanuk ken dayaw. Dayag apan nakabalin, ken agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Sumbat dagiti upat as ibibiyag a parswa, ket nagparintumeng dagiti panglakayen, sada nagdaydayaw. Isaw ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos.
Apo at dakuma kada kayo. Mamit ken. Ti pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Gloria timipay ken ka wapo. Nagparang manen a mismo ni Jesus kadagiti adalan na iti danaw ti Tiberias. Kastoy ti panagparang na. Naummong da Simon Pedro, Tomas a mauawagan iti singin, Natanael at tagakana nga ili ijay Galilea, dagiti anak ni Zebedeo, ken duapay nga adalan ni Jesus. Kinuna ni Simon Pedro kadagiti kakadwana, innak agkalap, umay kami met kinunada kenkwana, napandagarod ket limugan da iti bilog, ngem pulos nga awan tinaalada a nagpatnag. Idilumlum gaken ti init, nagtakder ni Jesus iti igid ti danaw, ngem saan a nailasin dagiti adalan. Kinuna nga rod ni Jesus kadakwada, babbaro, adda kadi nakalapan nyo, awan apulos insong batda, kinuna nakadakwada, iwayat yo ti iketyo. Iwayat yo ti iketyo iti makannawan ti bilog, ket adda maalayo. Inwayat da nga rod ti iket, ket saandan ama isang at gapo ti kaado ti naalada nga ikan. Kinuna ti adalan adinongdongo ni Jesus ken ni Pedro, isi daytoy ti Apo. Idinangneg ni Simon Pedro nga iso ti Apo, nagbado, tanakausob idi, ket timpuak iti danom. Ngem nagbati dagiti dadduma nga adalan iti bilog, amang isang sangat iti iket anapno iti ikan. Saan daunay nga adayo iti sangat, agsang agasot a metro laeng. Idi nakasangat dan nakita da sadyay ti dumardarang abeggang, ken ti matuntuno nga ikan, ken ti sumagmamano at tinapay. Kinuna ni Jesus kadakwada, mangyeg kayo ti ikan a nakalapan, akaalalayo. Napan ni Simon Pedro iti bilog, ket insangat na ti iket anapno ti dadakkel nga ikan. Sangagasot 50 ket 3 amin. Ngem no pay ado unay ti ikan saan anabsang ti iket. Kinuna ni Jesus kadakwada, umay kayo mamigaten. Awan kadagiti adalan ti nakaitured a nagsaludsod kenkwana ti kinasiasino na, taammudan nga iso ti Apo. Iti kasta immasineg ni Jesus ket innala na ti tinapay ken ti ikan, sana inted kadakwada. Daytoy ti maikatlo a panagparang ni Jesus kadagiti adalan na, kalpasan ti pannakapagungar na. Idi nakapamigatdan kinuna ni Jesus ken ni Simon Pedro, Simon nga anak ni Juan, ad-adda kadi ti panagayat mo kanyak ngem dagitoy. Wen Apo insong batna, ammom adungdong wen ka. Kinuna ni Jesus kenkwana taraknem dagiti urbon a karnerok. Pinidwa ni Jesus asinaludsod, Simon nga anak ni Juan ay ayaten nakadi. Wen Apo insong batna, ammom adungdong wen ka unay. Kinuna ni Jesus kenkwana ay wanam dagiti karnerok. Pinitlo ni Jesus asinaludsod, Simon nga anak ni Juan dungdong wen nakadi. Nagliday ni Pedro gapo ta iti kapamintlo na sinaludsod ni Jesus kenkwana dungdong wen nakadi. Kinuna ni Pedro, Apo ammom amin abanag, ammom adungdong wen ka. Kinuna ni Jesus kenkwana, taraknem dagiti karnerok. Ibagak ti pudno ken ka, idi ka bambanwagam, sikati mang barbarikas iti bagim, ket mapan ka iti kaikayat mo. Ngem inton lakay kan nakapoy kanton, ket sabalinton ti mang barbarikas ken ka, sana kaipan iti di mo kayat apapanan. Iti panangisao ni Jesus iti daytoy, impakaamuna no kasano ti ipapatay ni Pedro, tapno maidaydayaw ti Diyos. Kalpasan na kinuna ni Jesus kenkwana, suruten nak. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Ang over kay Samot, good morning. Iti parokya tayo, ti Santa Cruz, kunak kuma,
nasurok a 40,000 ti population tayo. Nya, 40,000 nga nasurok. Ngam ti 13,000 at dato'y coastal areas. Ti igid ti baybay. Kaapaya, amutay amin, nga dagiti mangalap, ti ikan, mangalap damot ti tao, iso nga ti kaado ti darat, iso magkaado ti anak. Laso nga, no kita mapangkatayan da kita pagmisaak dita kaapo, sa nga perper, nakayayat nga kitaan nga nakaadado nga ubing. Iso da jati ko na kunan ni Apo Isus ken ni Simon, haanton nga ikan ti kalapem taon ton kunana nya imbagana ken Pedro dayjay. Dati ebanghelyo tayo mayat ni San Juan sa bali ti panangipresentar na dayto ebanghelyo. Dayjay panagna ni Apo Isus ti danom, itatapwak ni Pedro ije danom tanakita na haan nga inladawan ni Apo ni San Juan ditoy. Ngam the same day jay pan nakakita na ije danom timpwak ni Pedro nagbado. Santo na ado tinaalada. Ngam kadagiti talong ebanghelista synoptics ko na tayo, Matthew, Mark, and Luke, ni Lucas, ni Marcos, ken ni Mateo, nagduduma nga event kanyada. Anya dagiti event, sa bali di pan nakakita da ijay danom, nga magmagna, sa bali di pan sa bali man nga eventen di pan nagkalap da, kaadot na alada, sa bali man nga event di panangibaga ni Apo Isos nga dungdungon na kadi intunukan ko na taon ton ti kalapom. Nagduduma nga event kanyada ngam ni San Juan may sa nga event na inornos na. Tapaya nga taadda nagdumaan da may samo di bagbagada. Dito ti pakadlawan tayo kakabsat nga iti nagdumaan discrepancy ko na dati iti ebanghelyo tayo. Agduduma presentasyon dagiti ebanghelista ngem may sa nga event kayat na nga saon napasamak a mismo ngem naduma-dumala ang di pananglagip. Ulitin tayo dagiti adalan dagiti ebanghelista tayo. Haanda nga sinursurot ni Apo Isus nga insursurat dagiti napasamak. Idi nagungaren nag-brainstorming dan, linaglagip dan niya dagiti napasamak. Isumot lang nga ibagana nga agungar to ti may katlong aldaw. Isumot lang nga imbagana nga bangunan na ti templo iti may katlong aldaw. Naglaglagip da nga nagsurat. Ni San Juan, idi nakita na dagiti surat dagiti talon, iso tinaudi nga maysa. Kasla na, idi isunan tinaglagip, medyo na urnos. Ken, nakukuan na siyasar pa di memory na takas la na ubing ni San Juan ngam dagitoy nga talong nga ebanghelista. Ngam anya ti ibagana ditoy napasamak nga talaga nga nakaalad dati adu nga ikan. Ti karon na dagiti talong ebanghelista ni Marcos, Lucas ken ni Mateo, idi iparang da datoy before nga agungar ni Apo Isus. Idi si bibiyag pay laeng nga normal ditoy daga. Ngam ni San Juan sa bali nagungaren idi iparang na dayto idi malagip na idi panangilagip na nagungaren ni Apo Isus iso nga kunan na maikatlo nga panagparang dayjay nagpateg kanya na maikatlo nga panagparang ni Apo Isus kadagiti adalan dagiti tallo kasla medyo nagulupay laeng di panangipresent da kaya nagmayat mo dayto ebanghelyo tayo ang imaginam naguurnong manen dagiti adalan apay nga naguurnong damanen. Iyidwa nga nagsaruno nga Domingo, anya napasamak naguurnong da nga nagkararag di unag tibalay, napan ni Apo Isus limsot, oray nakabalunat, at da kumakapya kada kayo. Idi ko napandan nagisuro. So maruno, nagparang damanan, at dan ni Tomas, ni the doubting Tomas, napandan nagisuro, anya tinaramid dagiti Sanhedrin, impupok da ida, irwarlat na ti anghel ida, apandalat nagisuro, saplitan da, apandalat ta agisuro, tatan, kamu jiri na dan, maupay dan, nagsublidan nga agkalap, dijay dan. Nagaurnong dan nga haanan nga ijay pagkararagan, haanan nga ijay templo nga agisuro, nagsublidan, nagawid da di lugar dan, apandamanen agkalap dan, agsublida di dati nga, biagdan. Maupay yun di jiri na ta, masapsaplit tayo mat, kakaasi tayo mat, mairururuman tayo mat. Ito'y nga rin nagsubli tayo. Naupay dan. Ngam, napaman ni Apo Isusan.
Nariwat ko na, nariwat pa, nasipngat pa, sumangsanglad da. Awan apulos na anya kita awan apulos nga naalamot ten uray lano may nga pampers mo no anya mo tinaala da ulo mon munye ko kuma iye baybayin awan naala da. Kaguna na babbaro ko na ada na alayo awan apo. Nagpapanag kami, iwayat yo ta iket yo. Kada gaya talong ebanghelista nagkomplain pa ni Pedro, apo nagpapanag kami, awan pulos na alami. Ngam no isoti ko kunana ni Pedro dijay. Daytoy mat nagtungpal adagos. Iwayat yo ta iket yo napanda adagosen. Iti makannawan. Therefore ti kayat na nga sa awan, makanigid ti bilog ti pagiwaywayatan, datata makannawan met. Inwayat dan ay apo. Go into the deep kunana no di sa bali nga ebanghelista ko na naagpating nga kayo. Natingan ati ikanta aldaw nga ruden. Di da among at the magic ni Apo Jesus. Kunada nga ruden kita mangluklok nga ay mangangaw ka insausaw na gapota Diyos nga rod. Insausaw na jay tammudo na kuryente dat ako nati may kadwa nga maibasa ka agtong palto dagiti ikan napan amin nga ikan nasarwagan da na aladan. Kunakmet, ay handa nga among advance ni Apo Jesus, at the feeds nga balon na, kanan ti tilapia, empurwak na, nakaaduda. Kapay-kapoy ko na, dyan mo ano niya, ti apan na no, alinta, wano, lumot, niya, dati pagliw-liw yo ti tilapia. Alinta, lumot, niya pa, dati babatit nga ikan. Kaado na alada, dahi ti senaryo na daytoy. Sa sinaludsudan ni Apo Jesus, Simon, ay ayaten nakadi, ngam dagitoy, mas ay ayaten nakadi ngam dagitoy, kuna nakawan apo, tarak nam dagiti karnero. Dinubli naman Simon ay ayaten nakadi, wan apo, pakanem, feed my sheep. May ikalo sinaludsod na ay ayaten nakadi, wan apo, ay wanam dagiti karnero. Kitain nyo niya, namintlo na nga sinaludsod, iti sa baling ebanghelyo, iti bagana, namintlo na mo't nga inlibak. Ngam apay nga ni Pedro. No kitaan tayo dito senaryo na kakabsat, na upay da pimanaw dan, nagsubli da di dati nga biyagdan. Gapo ta mairururumanda mo laeng gapo ken Kristo. Ngam kitaan nyo, at dadagitay banbanag nga datayo, kas lakad dagitoy adalan, haandan kayat na upay dan. Ura di pa nagkalap, handan kayat ti agkalap ta na upay dan, awang garot tinaalada. Ngam no pagayatan ni Apo Diyos, ado ti maala. Ado dagitay banbanag nga kayat tayo nga aramidan ti biyag tayo, ngem napinpintas nga amang no suruten tayo ti pagayatan ti Dios kada tayo. At dapat dito kitaan nyo pa skills versus di pamatikin ni Apo Dios. Na Pedro di makkel da amang ngalap. Dagiti kay amada, kayat na nga sa uwan, dagiti tinawtawid da dayta nga pagbiyagan, dayta nga kinalaing nga agkalap. Kani Apo Jesus karpintero. Kaya na nga sa uwan nalalaing nga agkalap da Pedro. Ngayon imbaga na, iwayat yung manan. Nagpapanag kami, awan maalami. Iwayat yung manan. Kas jemak kanya tayo kakabsat. Ala, adot paglaingan tayo, ta skills mo, talent mo na niya data nga talent nga intad ni Apo Diyos king ka. Ti adal mo, possession mo, dagita kukwam, sanikwam, mausar tay amin, laing tay amin dagitoy. Ngam, no amerisen tayo, haan nga pulos nga maikumpira, dagitoy, laing tayo, sirib tayo, amin tayo, no agtalit tayo, iti pagayatan ti Diyos. Hantay ma-imagine, imagine karpintero, ibaga nang agkalap da iti makannawan. Karpintero, ibaga nang iyon unagda. Kanabayag da gito yung agkalkalapan. Isong ano daddo makakabsat, dahito iti humility ken obedience nga kung kunana. Agtulnog ken agpakumbaba. Nagtulnog da ken ni Apo Jesus, inwayat da iket da, nagpakumbaba da, pinukaw da di si laing da nga agkalapan, karpenteron di mangibagbaga nga agkalap da, anya tinaala da, nagsubsobraan. Agsubsobrangam di di ekspektaren da. Imagine tadi da pa mabagkat di di maiyaon di di iket dan. Anya ti ibagbagan na kada tayo kakabsat. Ado da tayo mabalin tayo nga
Armas iti biyag tayo, alikamon ti biyag tayo, siglat tayo, adal tayo, talento tayo, sanikwa tayo. In the end, napinpintas to pailaeng ti agtalik no anya ti plano na kada tayo. Naununag to paila apamati, no sumurot tayo iti pagayatan na, isugarod nga, no daddo magamin ka itangsit tayo, nalaingak, nagadalak, anyan ton ta nagadalam. Sagot la ni Apo Diyos dayta, hamo nga pagtangsit. Adda sa nikwak, imparabor na laking kadata, hamo nga pagtangsit. Na may mayat lata ti sumurot keng kuana, ti agpakumbaba, sumurot keng kuana. Kitaan nyo, adagiti adalan ni. Idi nagtungpal dakin ni Apo Isusan, na ited kadakwada, jidakdakkel nga nakalapan. Anya pa'y tinanga tuman nga napankin ni Pedron. Kunana ito'y no, kita di sa bali nga ebanghelista, kuna ni Apo Isus keng kuana, sa anton nga ikanti ala kalapem, tattaon ton ti, ngimma to di level na. Tattaon ton ti kalapem. Idi nagtudyo kini Apo Isusan, nagpakumbaba, impakumbaba na di laing na padasan na tinabarayuboy nga apit anya ti kunana, nag-level up pay di mission anya di jay, haanton at tao ti kalapem, ay haanton nga ikan ti kalapem, tattaon ton. Anya mo ti bagana kada tayo kakabsat daytoy. Apa yang nga tattaon ton, uray dito ni kunana kapakanam ti karnerok, ay wanam ti karnerok. Impaganat-gat na ditoy nga napinpintas ti misyon, nadaddaag nga misyon ti panangipang pangruna ti tao. Nang nangruna ti tao, ngam iti amin. Malaksid kin ni Apo Diyos Takuna nangarod ka ay ayaten nak kadi. Kuna ni Apo Isus kin ni Simon, no ay ayaten nak ipang pangrunam ti tao. Ti paggapuan ti misyon mo nga mangipangruna ti tao, aggapuan niya kaslakas di mulat imbaga ni Apo Isus. Haanen nga ikan ti kalapom tattaon ton. Ibagbaga na ditoy, nga to ti dignidad ti tao, ngam ti anyaman abanag, datayo gamin ti kamalitay no dadduma, nga to di kwartam, ngam tao, nga to di sanikwam, ngam tao, makuritan na latalugan mo, na mabalbalin pisita mo, nakuritan na latalugan mo, nga to dignidad di jay lugan ngam ti tao, nga to tadayaw, ngam tao haang nga mabalin akas jay. Iso ti kunana taon ton ti kalapem. Iso ako na ay ayaten nakadi pangpangruna nakadi ngam dagitoy uwan ipangpangruna nak ayatem dagiti tattao. Ti karo nangarod kanya tayo ka Allah agkabsat napatpatag di may sa atambak ngam di biyag ni kabsat mo. Agkabsat, napatpatag di kwarta, matayon di kabsat mo, dim kayat nga tulungan, dim kayat nga pakawanan, gaputan na tangtangsit, nga to di pride mo ngam ni kabsat mo. Napangka nakipunsyon, adupay latihangan nangan, ala nakadadon ta inyawin mo, pakanem, dagiti tattao, haam mo nga bukbukudan. Ang kamangiruruman, kabukbutan, dagiti tattao nga kabukbutang dang awisan ti padaya. Talaga nga, nabantuon ti iyawid na. Pakanam ipangpangrunam ti tao. Ori ka dagiti agkasar kung kunak nga ipangpangruna yo. Ala gumasto kayo ti 100,000 to 100,000 kadagita dekorasyon, agtukar kadaan yan tuddan. Tila bisitam taltalo nga nakakotse. Dagiti kaarubam nga anya na agal alimon ijay di maiturod nga bisitaan gaputa. Nakasaka-saka nga, agbubutag kabutang mo nga bisitaan, ti kaya mo kadagitay, nakatrubinize kada kwa, sa mo ila makita no kasardagay dyan, gadya ka arubam, inaldaw mo makita. Nanginalaunay dyan gasto ti mapanti, kadagitay, ay abubot ti lubong tayo, ngandagay ka arubam, di ba maiturod nga, pakanan ti sa bagay dagitay makaarubam kami, so damot ti man nagisupot. Amat nga di man nag-level up dagiti man nagisupot tatang kita nyo dagita bagyo damor nga nasilsilap di bagna na adu magkinarga na kita nyo. Iso di ko na ipangpangrunam ti tao. Iso ti na nagkasar nga kaanak kag idi ko nak kasar ti hotel.
Agpapintas kayo ti kasar, hangkay kasarin. Agsubli ka dyan lugaryo. Ayabam amin niya kaarubam. Dagiti tumultulong nga agsapsapaw kada agparparte. Dagiti aggaggaik di nagkasaran nyo. Dagiti ti pakanam hanga dagita lamayat mo ano da bisita mga dignitaries angam no na deprive di dignidad dagituyon tati pagarup mo kas jayon nangingina mo di ginastom ti sapatos kada kurimatmat kada pagpukis ti kidayan kada bobo kada diyan mo spray net nga nakangato ta ulo mo kas lakala tay lakala nakakalugong ti karambad ta nagmayatan nga ipakan mulatan iso da jeti kunana nga panangipang pangruna ti kabsat. Ti karo na daduma, gapo ti sanikwa, di kabsat agriri. Uri na ita politikayo. Ibang pangrunam ta kabsat mo kin kaaruba, mahang ka makiap. Ti magkabuteng ka da kay nga daduma, ibagamin no sinubutusan mi, apaya nga isuna, nagtangakan. Anya bibiyang mo pilik nga rod, apaya nga pa nagsuruan, apaya bibiyang mo kanyak. Pumili akla ti ibutos ko, bubo akon. Niya rin nagyan ti utak yo. Aging gana nga, ibagbagak la di kandidato, kapapan akong kagayam ta, nalpas ti eleksyon, agpisdan, data, talo tawon ton, di ta pilagsarsarita, ay makabisit. Ibang pangrunam ati tao, dagita politician nga kakabsat tayo, latari gagayan tayo, tinasayat nga mangidaulo nga, haan nga isubiyag tayo, sa bali. Yung daduma ka, kalapay ka, di mo kasarsaritan ka po, tahan mo nga kadwa ti partido, kakaarubam. Into nagsakit ka, sino ti umay mangi salakan kanyan, dahil ta politisyan, kaarubam to, pailang, ibang pangrunam ati tao, kabsat mo, latao damot, ipangrunam angam, dahil ngay political system tayo nga nakamadmadi nga, kaguram, agraman kabsat mo, gapula ka sa bali ti pilyan na, anya bibiyang mo, isugurod ti pili na. Anya nga rod ti bibiyang mo ka, apay nga dimrespetaran no iso ti kaya na, ti karo na ka, naibaga na di kaya mo, di kaya na, ne, kaslaka dakasen, awang magbasol na kingkang, kaslaka nakabasol nga talaga, anya ka laki nga panunot yon aya, anya laki nga lubong tayon aya, ilaylayat mo pa ilang nga ibaga, diskasan na, ibang pangrunam di respeto, di aya, di pa nagkakabsat, position di jay, ti daduma gamin, daduma, kitaan nyo. They can kill. At dapat dagiti makaiturod nga pumatay, gapo ti kayat dati position. Haan ay pangpangrunam latta aja tao. No naabak ka na, naabak ka latan. No maabak kami, agrali kami, abay niya, basol ta katugtugaw. Anya nga panunod dagito. Sa lako madatay, daduma kakabsat, makasaul, ngam Soblyanan tayo no si asino tayo, adda pamilyam, adda kaarubam, adda gimong mo, no adda makasapol nga kaarubam, tulungam. Ayatem day takabsa mo. Haan nga gapo ti pamati, polpolitika, adal, sansanikwa, kinatangsit, manangangato dagito yung ni kabsa mo, ay hangka nga sumursurot ken Kristo. Adayo ka iti puso ni Kristo. Adayo ka iti kayat ni Kristo. Katingarod kayat tayo nga tao ka, agbalin tayo nga sikat. Agbalin tayo nga nangato ti kinabanang, agbalin tayo nga nangato position na, agbalin nga datayo ti madaydayaw, sa bali mo ti kuna ni Kristo, anya diya agpakumbaba ka, serbiam isuda. Iso nga rod nga nag-level up dati mission ni Pedro, anya ti kuna na, haanton nga ikan ti kalapom tattaon ton. Iban bansag na magkanya tayo dayto, ibagbaga na magkadatayon, agkalap kayo iti tao. Kasano ti panagkalap, iserbim, ayatem, tulungam, ipangpangrunam ti tao nakakalap kan. Nung nadagundaway nga nangangato dagitoy position kada sa nikwa kada amin tayo ng tao ay talaga awanan bugbugawom ti tao niya po Diyos. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Jesu-Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama, ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw,
napaypayso a Diyos sa nagtao diti napaypayso a Diyos, naiyanak saan anaparswa. Diyos sa kasmetlaeng ti Ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin ngadda, gapu kada tayo nga tattao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo, immulog a naggapos sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet na nailansa iti krus, gapu kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan na surat, immulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen asidadayag, tapno kumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mati akmet Ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, isu agtaw diti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti Iglesia amay maysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat no awan tinapod no apanagayat, awan met ti kaisiskan ti panagbiag. Intay ko mararag iti Diyos nga apo, tapno inna ko maiburay, tinapaypayso anak Kristiyanuan apanagayat kadagiti puso tayo, kadagiti amin at tattao, kalpasan iti tunggal panggep ko na tayo, apo denggem dagiti dawat mi. Apo denggen dagiti dawat mi. Kinuna ni Apo Jesus. Mailasin to dagiti pasurot na babaen iti na Kristyanuan a panagiinayat da. Idawdawatan tayo tintero nga iglesia, tapno agranyag kuma babaen iti baro abilin ni Kristo. Kumararag tayo ti Apo. Apo denggen dagiti dawat mi. Para kadagiti adda iti turay, tapno di danto kuma ibilang, dagiti bagbagida, akas na bileg nga apo, no diket napakumbaba nga adipen, kumararag tayo ti Apo. Apo denggen dagiti dawat mi. Idawdawatan tayo dagiti bagbagi tayo, tapno masursuro tayo kuma, nga aramiden tibilin ni Kristo. Ayaten tayo dagiti kabusor tayo, ken idawdawatan tayo dagiti mangirurumen kada tayo. Kumararag tayo ti Apo. Apo denggen dagiti dawat mi. Idawdawatan tayo nga adu kuma, dagiti tattao nga ayaban ti Dios. Amang ipakita iti ayat ken pamategna, karagiti saan pay anakarik na iti na Kristyanuan a panagayat. Kumararag tayo ti Apo. Apo denggen dagiti dawat mi. Idawdawatan tayo met dagiti bagbagi tayo. Tapno agbalintay kuma anapaypayso, apan nakabagi ni Kristo, babaen ti na Kristyanuan a panagiinayat tayo. Kumararag tayo ti Apo. Apo denggen dagiti dawat mi. Agulimag tayo, tay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, adimawat ti tulong tayo, amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo denggem dagiti dawat mi, Ama tulungan na kam kadi babaen tagrasyam, tapno ti pakasarakan mi iti gura, imula mi ti ayat, ti ayat ti unget, imula mi ti kinaanos, ti kinaawan namnama, imula mi ti kinutured. Dawaten mi daytoy babaen ken kuana anak ko na, agiinnayat kayo akas ti panagayat ko kada kayo. Amen.
Kumararag tayo kakabsatap na datayo ken dagiti adaton tayo makaiayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na awatem kad apo dagiti daton ti agragragsak nga iglesyam inted mo kada kami ti poon ti kastaunay a panagrag-o kasta kumapay nga ited mo kada kami ti panaglak ammi kadagiti bunga ti agnanayon aragsak gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumami. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agdadan sa lagay iti apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kari kitumbeng. Podno na ya may ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo. Ibunan nagmi apo dagiti pakaidaydayawam ngem nang runa unay iti dayti a tiyempo apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi. Tababaen ni Kristo dagiti anak ti podno maipas ngay da iti agnanayon abiyag, ket mailukat kadagiti mamati, ti ruangan ti langit. Tababaen day di ipapatay na pinarmek na ti ipapatay mi, pannakatay mi, ket babaan day di panagungar na, insubli na ti biyag kada kami. Anan sata agrag uti sangalubungan iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar, ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles, ikanta dati imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunada adi agsarday. Santo, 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 Diabo a Diyos, dagiti amin aparswan. Di langit ken dagan, napno dayti pakaidayawan. Hosana iti kamatwan. Ti umay tinagan ti Apo. Hosana iti kamatwan. Pudno na Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rod, ti paay mo ta Espiritu, mamangpasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam ket ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo.
Kastamet akal pasanday di panang rabiida na ngalay ti kalis, nagyaman manen ken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, ala inyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, darat ti baro ken nagnanayo na tulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus kenin ka panaguan inakamin salakan manupot ti sangalubungan inakamin salakan manupot ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo kadag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parayrayem tayat na anadyosan. Laglagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayen, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiag, ket makiranod kam to ken enggasatan a Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantan ok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaisa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, ket lalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti pannulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namain mi. Ken iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Iban nakabaintendaya, itiag nanayurali. O Apo mi Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya ngaggapukan niya tited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam. No di kat ti pamati ti iglesyam. Katkas mayan nurot iti pagayatam. Ipaay mo kada si aasikan kuana ti kapya ken panagkaykaysa. Si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta ko mamit ken. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay aming kapya. Ti Apo adtoy ti kordero ti Dios ti maikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanyak ti may sala nga sao mapaimbagton ti kararo.
Pumararag tayo. Apo kitain na kamkad at taom. Pinabaro na kami babaen dagiti inggakat mo nga aramidem, manipod iti agnanayon. Ipaay mo ko mga rod, tamaragpat mi tinagloryaan na panagungar to ti bagimi. Gapo ken Kristo nga anak mo ket Diyos, isa makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Ti Diyos anang ted kada kayo ti bunga ti pannakaisalakan ken mamagbalin kada kayo nga anak na. Babaen ti panagungar ni Kristo ibukbok na kumakada kayo ti bendisyon na. Inted na kada kayo ti agnanayon awaya-waya babaen ti pannubot na. Sapay kuma takas tapay met nga iparabor na ti pannakairagpat yo ti agnanayon a kinagasat. Amen. Nagungar kayon babaen ti bunyag ken iti pamati ken Kristo. Kasta kumamet a babaen ti nasingpet a panagbiagyo mairaanod kayto ken kuana sa dilangit. Ti pamendisyon ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati kumangagnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo ti Dios.